Ih hnoi mbuo mouz laanh zueiz jienv naaiv, mbuo mouz laanh Yesu mienh benx zoux Tin-Hungh nyei bou yaac benx Yesu nyei sai-gorx. Ih hnoi yie gorngv taux zoux Tin-Hungh nyei bou. Zoux Tin-Hungh nyei bou naaic, yie dorh daaih corngh, dorh daaih hnamv, duqv zoux Tin-Hungh nyei bou za'gengh benx hlo jiex, yaac longx jiex, yaac jaaix jiex nyei gong yiem mienh seix zaangc naaiv. Mbuo maaih camv nyungc gong zoux nyei. Maaih deix zoux doctor, maaih deix zoux lawyer, maaih deix zoux fin-saeng, zoux ziex nyungc nyei, maaih deix zoux gomv biauv zaangc. Mv baac da'yietv horngh gong, mbuo gorngv da'yietv jienv jiex nyei gong, da'yietv longx jiex nyei gong, se gorngv mbuo duqv fu-sux Tin-Hungh, se gorngv mbuo duqv zoux Ziouv nyei gong. Liuz ih hnoi mbuo mouz laanh mienh dauh dauh duqv zoux, maaih qangx zoux Ziouv nyei gong. Ziouv bun qangx mbuo. Ziouv bun opportunity mbuo to serve God. God gave us opportunity to serve Him. The greatest calling is to serve the Lord our Almighty God. Naaiv hlo jiex oc, jienv jiex bun taux yie, yaac benx longx jiex. Zoux Ziouv nyei bou gauh jienv jiex zornc jiem zornc nyaanh. Yiem mbuo mienh seix zaangc jiem jaaix jiex, nyaanh jaaix jiex. Mv baac Tin-Hungh nyei gong gauh jaaix jiex jiem nyaanh. Dorh Tin-Hungh nyei gong daaih ndaangc yiem mbuo nyei ziangh maengc, liuz zinh nyaanh gan jienv nqa'haav daaih. Weic zuqc zinh zoih yiem Tin-Hungh wuov daaih. Jiem benx Tin-Hungh nyei, nyaanh benx Tin-Hungh nyei. Mbuo tauv nyei qiex benx Tin-Hungh nyei. Mbuo zoux nyei gong benx Tin-Hungh nyei. Mbuo yiem nyei biauv benx Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh nyei ndiangx, Tin-Hungh nyei la'bieiv, Tin-Hungh nyei sai-ziou, Tin-Hungh nyei qiex, Tin-Hungh nyei mba'hnoi, Tin-Hungh nyei hleix, Tin-Hungh nyei hlaax, Tin-Hungh nyei lungh, Tin-Hungh nyei ndau. Mbuo caaiv jienv mbuo yiem naaiv benx Tin-Hungh nyei nzengc. Ih hnoi mbuo mv daan duqv fu-sux Tin-Hungh hnangv. Mbuo hnamv jienv maaih norm hnoi mbuo fu-sux Ziouv nyei ziangh hoc nzengc liuz nor, mbuo mingh yiem tin-dorngh, dongh Ziouv laengz ziangx nyei waac. Mbuo fu-sux Ziouv, mbuo zoux Ziouv nyei bou, weic haaix diuc yie gorngv longx haic? Weic zuqc yiem seix zaangc nyungc-nyungc mbuo zoux naaiv, setv mueiz nyei hnoi kungx-morngh. Mbuo maaih cie ndongc haaix longx, dieh hnoi kungx-morngh, mbuo mv duqv dorh jienv mingh. Mbuo maaih biauv ndongc haaix hlo, dieh hnoi kungx-morngh, mbuo mv duqv horv jienv mingh, mbuo mv duqv ndaam jienv mingh. Meih nyei auv ndongc haaix nzueic, meih nqox ndongc haaix nzueic, meih mv duqv dorh jienv mingh. Tin-Hungh haih dorh meih nyei nqox, Tin-Hungh haih dorh meih auv, se gorngv meih auv meih nqox sienx Yesu. Liuz hnangv naaic ih hnoi mbuo zoux maanc nyungc yiem naaiv seix zaangc lungh ndiev naaiv, setv mueiz nyei hnoi se mv maaih haaix nyungc eix leiz. Mbuo daic zinh naaic daic mi'aqv, caux jienv mbuo daic mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo zoux Ziouv nyei gong naaic siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo zoux bou nyei mienh naaic mbuo muangx Ziouv nyei waac. Mbuo zoux bou naaic muangx mbuo nyei Ziouv njaaux mbuo. Yiem Matv^taai 6 zaang 20 yiemc gorngv taux mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mbuo hnangv nor haih siou jaaix nyei ga'naaiv? Mbuo haih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem mbuo fu-sux Tin-Hungh, yiem mbuo daaih ceng Tin-Hungh, yiem mbuo daaih zoux weic Ziouv nyei gong, maanc nyungc Ziouv nyei gong mbuo zoux naaiv benx siou jaaix nyei ga'naaiv yiem mbuo tin-dorngh. Mbuo yiem baamh gen zoux nyei nyungc-nyungc weic baamh gen nyei jauv setv mueiz guei baamh gen. Mbuo zoux nyungc-nyungc weic Tin-Hungh setv mueiz guei Tin-Hungh, guei tin-dorngh. Yiem naaiv Tidatc ih hnoi mbuo mangc taux Baulo fiev fienx daaih bun taux Tidatc. Tidatc benx yietc dauh mienh lunx mienh, benx yietc dauh mienh lunx mienh gan Baulo zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux missionary, zoux haeng douh nyei gong. Liuz ih hnoi Baulo fiev fienx daaih bun taux Tidatc. Ninh mbuox Tidatc heuc Tidatc, meih oix zuqc goux longx jiu-baang. Meih oix zuqc yiem naaiv norm saengv, yiem naaiv norm mungv naaiv heuc mienh, ginv mienh daaih zoux mienh gox mienh, ginv mienh daaih zoux Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv jiu-baang. Meih oix zuqc njaaux ninh mbuo zuqc maaih kuv nyungc zeiv zoux Tin-Hungh nyei bou. Mbuo juangc jienv doqc yiem naaiv Tidatc 1 zaang 1 yiemc ninh gorngv, Yie Baulo zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux Yesu Giduc nyei gong-zoh, weic tengx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh sienx duqv henv, yaac bun ninh mbuo hiuv duqv zien leiz, dongh dorh mienh gan longx Tin-Hungh nyei zien leiz. Mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie laengz zingh Tin-Hungh, meih bun yie maaih diqv dien qangx Ziouv longc yie douc Tin-Hungh nyei waac taux jiu-baang, taux lungh ndiev maanc mienh, bun ninh mbuo hnangv haaix nor haih daaih lorz duqv buatc Tin-Hungh, bun sienx nyei mienh hnangv haaix nor haih henv jienv faaux, hnangv haaix nor haih sienx longx gan longx Tin-Hungh. Ziouv mv nqemh yie mienh waaic mienh. Yie hngongx, mv baac Ziouv bun yie zoux duqv dongh yie haih zoux nyei. Ziouv dorh jienv yie zoux. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yaac fih hnangv nyei, yie lengc jeiv laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv doqc mv douc Ging-Sou, bun yie duqv taan mv douc Ging-Sou. Ziouv bun yie maaih mv deix diqv dien qangx. Ziouv bun yie ih hnoi maaih qiex tauv, maaih maengc ziangh. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi duqv maaih jiu-baang daaih lomh nzoih juangc jienv ceng Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Yiem go yiem fatv nyei yietc zungv, tov Singx Lingh porv nqoi yie mbuo haiz nyei kuv fienx. Liuz naaiv deix kuv fienx haih daaih ziangh jienv yie mbuo ziangh maengc, tengx yie mbuo nqoi biangh ziangh biouv gitv yiem Tin-Hungh, yiem Ziouv Yesu Giduc. Tov Singx Lingh dorh norm ziangh hoc daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baulo benx yietc dauh haengh zoux haengh douh nyei gong-mienh, se tengx Yesu, tengx Tin-Hungh douc kuv fienx. Ninh douc kuv fienx nyei ziangh hoc, zuqc buangh ziex nyungc sienx hnyouv nyei sic, mv baac ninh mv namx hnyouv, ninh zoux jienv mingh. Ninh longc hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh benx Yesu nyei gong-zoh. Ninh benx Yesu nyei sai-gorx, yaac benx Tin-Hungh nyei bou. Baulo zoux Tin-Hungh nyei bou weic zuqc ninh oix bun mienh sienx Yesu henv jienv faaux. Ih hnoi mbuo daaih zoux Tin-Hungh nyei gong weic oix bun mbuo jiu-baang henv jienv faaux, weic oix bun mbuo jiu-baang sienx Tin-Hungh longx nyei, gan longx Tin-Hungh. Aamen. Ninh gorngv bun mienh haih sienx duqv henv, yaac bun ninh mbuo hiuv duqv zien leiz. Ih hnoi mbuo daaih hoqc taux zien leiz yiem Tidatc Ging-Sou. Lomh nzoih juangc jienv hiuv taux zien leiz. Zien leiz se Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac se zien leiz, dongh dorh mienh gan longx Tin-Hungh nyei zien leiz. Se gorngv ih hnoi mbuo ei Ging-Sou nor, Ging-Sou dorh jienv mbuo haih gan longx Tin-Hungh. Ging-Sou dorh jienv mbuo haih yiem horpc Tin-Hungh. Ging-Sou dorh jienv mbuo haih maaih fuqv maaih loqc. Ging-Sou dorh jienv mbuo maaih cong-mengh yiem Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou dorh jienv mbuo haih zoux Ziouv nyei gong. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo maengc. Zoux bou nyei mienh, mbuo maiv daaux nzuih. Mbuo mv zeiz daaux nzuih nyei mienh, mv baac mbuo mangc jienv mbuo nyei gong zoux. Mbuo zoux bou nyei mienh maiv la'ngopv. Mbuo zoux bou nyei mienh maiv nzaeng qiemx. Ih hnoi yie gorngv nyungc zeiv yie duqv daaih naaiv taan Ging-Sou, mv baac daaih mienh heuc yie fioux ndau, yie fioux ndau nyei wuov eix leiz. Mv zeiz gorngv mbuo zoux zunh doz mienh naaiv, mbuo maiv leiz fioux ndau fai mbuo maiv leiz puotv doqv puotv dangx fai. Nyungc-nyungc gong mbuo zoux duqv nzengc, mbuo mv ginv. Mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc, tengx zoux dangh. Mbuo mv nzaeng qiemx, mbuo yaac mv siemv haaix nyungc gong naaic, mbuo oix zoux fai mv oix zoux fai mbuo mv ginv aqv. Mbuo zoux jienv mingh. Haaix hnoi Tin-Hungh heuc mbuo zoux mv nyungc, mbuo yaac zoux. Aamen. Haaix hnoi Tin-Hungh heuc mbuo zoux mv nyungc, mbuo yaac zoux. Ih hnoi Tin-Hungh heuc yie zoux naaiv, yie zoux naaiv. Njang hnoi jiu-baang heuc yie zoux haaix nyungc, yie zoux haaix nyungc. Mbuo mv nzaeng qiemx, mbuo zoux bou ni. Bou naaic mv nzaeng qiemx, bou naaic mv nzaeng ngaengc, bou naaic mv daaux nzuih, bou naaic mv doix-dekc ninh nyei Ziouv. Tin-Hungh heuc zoux haaix nyungc ninh ei jienv zoux. Naaiv se gorngv bou joux waac. Bou se ei jienv zoux. Liuz ih hnoi mbuo benx Yesu nyei bou, mbuo ei jienv Yesu nyei waac njaaux, mbuo zoux haaix nyungc mbuo ei jienv zoux. Hnangv naaic mbuo mouz laanh mienh benx Ziouv Yesu nyei bou, mbuo zuqc ei jienv Yesu paaiv nyei waac zoux. Yesu ginv mbuo daaih, mienh muoz hnamv oc. Yesu ginv meih daaih, ginv yie daaih, ginv mbuo daaih, liouh mbuo yiem yietc norm yietc norm dorngx weic liuc leiz Ziouv nyei gong. Yesu ginv deix daaih yiem Alaska weic liuc leiz Alaska jiu-baang. Yesu ginv deix daaih yiem Janx-Vietnam, Janx-Laauv, Janx-Taiv yietc norm norm dorngx. Yesu ginv deix daaih, ginv deix mienh yiem ndiev koiv-nzou, ginv deix mienh yiem Africa, yiem ziex norm dorngx nyei zoux Ziouv nyei gong, liuc leiz Ziouv nyei gong. Dih hnoi yie suiv mingh Portland, Tin-Hungh aengx ginv deix daaih yiem naaiv aengx dorh liuc leiz naaiv nyei gong. Baulo fiev fienx bun taux Tidatc, meih oix zuqc yiem naaiv liuc leiz gong oc, gong zoux mv gaengh ziangx. Mbuo Alaska jiu-baang gong naaiv mv gaengh ziangx, mienh muoz. Jiem-cing suiv liuz, aengx Tin-Hungh heuc ganh dauh faaux daaih aengx zoux jienv Ziouv nyei gong mingh. Aamen. Haaix dauh yiem njiec wuov deix mbuo daux gaux weic ninh mbuo. Dongh haaix dauh maaih hnyouv zoux Ziouv nyei bou wuov deix mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih noic maaih qaqv maaih za'eix, za'gengh maaih Ziouv nyei hnamv, douc Tin-Hungh nyei kuv fienx, longc hnyouv nyei hoqc Ging-Sou, longc hnyouv nyei zaah Ging-Sou, longc hnyouv nyei njaaux Ging-Sou, longc hnyouv nyei hnamv mienh, bun haaix dauh yiem zuqc Alaska jiu-baang, oix zuqc liuc leiz Alaska jiu-baang. Yie taux ziangh hoc suiv mingh, Ziouv bun yie suiv mingh ga'naaiv dorngx, Ziouv aengx nziex bun yie liuc leiz ganh nyungc jauv. Mv baac haaix nyungc naaic mbuo mv hiuv. Yiem Tin-Hungh ginv mbuo, Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc, mbuo gorngv, Okay, okay, Master, I do it. Ziouv aac, meih heuc yie zoux nyei yie zoux. Mbuo mv daaux nzuih. Ih hnoi Ziouv liouh meih yiem haaix? Mienh muoz, ih naaic gaax, meih hnamv daaih Ziouv liouh meih yiem haaix norm dorngx orqc? Se gorngv Ziouv suiv meih njiec ndiev California, meih yiem haaix norm laangz nor, meih yiem norm laangz nor oix zuqc douc Tin-Hungh nyei kuv fienx. Se gorngv Ziouv liouh njiec meih yiem Alaska, meih oix zuqc yiem naaiv douc Tin-Hungh kuv fienx, oix zuqc liuc leiz Alaska jiu-baang nyei gong mv gaengh ziangx, dongh wuov Tin-Hungh mbenc ziangx nyei gong wuov, mbuo zoux mv gaengh ziangx, mbuo zuqc liuc leiz. Yie liouh meih yiem wuov Kelitv Koiv-Nzou weic bun meih mbenc maiv gaengh ziangx fai maiv gaengh sung nyei sic, yaac yiem norm-norm mungv paaiv mienh zoux jiu-baang nyei mienh gox hnangv yie mbuox jiex meih wuov nor. Baulo fiev fienx daaih mbuox Tidatc, gong mv gaengh ziangx oc. Yiem naaiv norm nduov nyei saengv heuc Kelitv Koiv-Nzou naaiv, yiem norm koiv-nzou naaiv, norm laangz naaiv, maaih gong camv nyei oix zuqc mbenc. Meih oix zuqc ginv ziex dauh mienh daaih zoux mienh gox goux jiu-baang, mangc jiu-baang. Hnangv ih hnoi mbuo Alaska jiu-baang mbuo maaih mienh gox. Mienh gox se dorh jiu-baang nyei mienh, mangc jiu-baang nyei mienh. Fin-saeng yaac mienh gox, mienh gox yaac mienh gox. Liuz hnangv naaic mbuo bieqc hnyouv naaic oc, liuz mbuo yietc zungv dorh jiu-baang mienh benx mienh gox oc, zoux jiu-baang nyei gong. Liuz aeqv, ih hnoi yie naaic gaax mienh muoz, meih hnamv daaih Yesu heuc meih zoux haaix nyungc? Ih zanc maaih Yunh Ging, maaih Fuqv Tin, maaih Wuonh Fongc, maaih ninh mbuo buo dauh laengz zunh doz. Mbuo daux gaux weic ninh mbuo buo dauh. Ih hnoi mbuo mangc gaax, Tin-Hungh ginv haaix dauh, mbuo dorh haaix dauh daaih dorh mbuo jiu-baang. Mbuo daux gaux jienv mingh setv mueiz mangc gaax ndortv zuqc haaix dauh. Meih zoux Yesu nyei bou, meih nyei gong oix zuqc zoux taux ziangx, yaac longx-longx nyei zoux. Yaac oc, mv zeiz X, C oc, yaac longx-longx nyei zoux. Mv zeiz zoux deix baav hnangv oc. Mbenc Ging-Sou yaac aqc nyei, mv baac zuqc longx-longx nyei mbenc. Baaux nzung yaac zuqc longx-longx nyei hoqc lorqc. Yie gorngv nzunc aengx gorngv nzunc lorqc. Yie ganh yaac fih hnangv, se gorngv mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Mbuo baaux lengc jeiv nzung, longc hnyouv nyei hoqc daaih, daaih taux baaux ceng Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz zoux longc mengh dauh, mv baac mbuo oix zoux daaih za'gengh nzueic nyei, kuh muangx nyei ceng Tin-Hungh. Qiex kuh muangx, kuh muangx longc jienv, longc jienv naaic mbuo baaux nzung baaux duqv zuqc nyei ceng Tin-Hungh nyei aqv. Hemx mienh nyei fai? Mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv zoux oc, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv. Yiem biauv hoqc taux lungh njang, hoqc taux lungh muonz yaac hoqc, lungh ndorm yaac hoqc saah oc. Mbenc Ging-Sou yaac fih hnangv nyei, daaih zuqc hnangv nor hoqc lorqc. Mv zeiz mbuo naaic gaax mbuo ganh, meih oix zoux haaix nyungc bou oc? Se gorngv meih zoux Ziouv nyei bou nor, meih oix dongh haaix nyungc bou, meih oix zoux haaix nyungc bou? What kind of leader you want to be? What kind of leader you want to be? If God call you to be a leader, what kind of leader you want to be? Okay, meih oix benx longx nyei bou fai meih oix benx wuov mengh dauh waaic nyei bou? Yiem mbuo ganh ginv. Mbuo benx longx nyei bou, maaih kuv nyungc zeiv nyei bou, fai benx wuov waaic nyei bou, mengh dauh waaic nyei bou? Bou naaic haaix dauh haih zoux nyei, mv baac kuv bou naaic aqc duqv zoux nyei. Aengx caux die naaic haaix dauh zoux die, haaix dauh zoux maa nyei, mv baac kuv maa kuv die naaic aqc duqv zoux nyei. Zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo zoux bou mienh oc, mbuo maaih kuv nyungc zeiv nor, mbuo zunh kuv fienx mienh mv nangc maaih dorngx daanh mbuo. Mienh maiv nangc maaih dorngx gorngv mbuo. Ninh gorngv duqv mienh maaih janx nor, mbuo gorngv nor nyei. Gorngv duqv mienh maaih mangc gaax nyei. Heuc mienh mv duqv hopv diuv mangc gaax hopv. Heuc mienh mv duqv porv ndie mangc gaax mingh porv ndie. Heuc mienh mv duqv faaux lamh mbong mangc gaax faaux lamh mbong. Heuc mienh mv duqv longc auv-dorn mangc gaax mingh hienx sieqv. Heuc mienh mv duqv zoux haaix nyungc mangc gaax zoux. Heuc mienh mv duqv ndouv zinh mangc gaax ndouv zinh. Heuc mienh mv duqv buov yiem yaatc mangc gaax buov yiem yaatc. Meih mv haih gorngv mienh. Meih njaaux mienh mv duqv, weic zuqc meih ganh zoux jienv nyei, meih mv haih njaaux mienh. Meih njaaux duqv nyei, mienh mv oix muangx. Yiem Ging-Sou gorngv daaih hnangv nor. Eix leiz se hnangv nor lorqc. Liuz jangx jienv mbuo mv duqv yunh oc, mv baac mbuo hoqc zoux, aamen. Singx Lingh dorh jienv mbuo zoux duqv nyei. Singx Lingh dorh jienv mbuo zoux duqv nyei oc. Mbuo bungx laangc nyei zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx oc. Yiem naaiv da'cietv yiemc Tidatc da'yietv zaang ninh gorngv, weic zuqc jiu-baang nyei mienh gox se Tin-Hungh nyei gunv gong mienh. Why do you have to be a good leader? Why do you have to be a good example leader? It's because you are God's calling servant. You serve the Lord. You serve the King of Kings, Lord of Lords. You serve the kingdom of God. That's why you must live your life according to the calling, according to the word of God. Liuz hnangv naaic, aengx doqc nzoih weic zuqc jiu-baang nyei mienh gox se gorngv taux mbuo yietc zungv zoux Tin-Hungh nyei gong mienh oc. Liemh mbuo mv zoux Ziouv nyei gong, liemh mbuo mv maaih gong mengh nyei mienh lorqc, yaac oix zuqc fih hnangv nyei. M'daaih oix zuqc hnangv nor oc. Oix zuqc maaih kuv nyutc zeiv oc, ziouc maiv horpc zuqc maaih dorngx bun mienh daanh. Gengh gorngv duqv ngaengc nyei oc, Baulo. Tidatc aac, meih zoux fin-saeng yiem naaic, koiv-nzou naaic meih zoux longx oc meih. Oix zuqc maaih kuv nyutc zeiv duqv bun mienh daanh meih oc, yiem longx yaac longx oc. Zoux kuv mienh oc, longc hnyouv nyei njaaux Ging-Sou oc, dorh jiu-baang oc, ginv mienh daaih zoux mienh gox oc. Baulo fiev fienx daaih mbuox ninh nyei zoux gong doic, Tidatc, yietc dauh mienh lunx mienh, ninh funx gorngv mv dauh naaiv benx ninh fu'jueiv oc, weic zuqc lunx nyei gan jienv ninh zoux Ziouv nyei gong. Ninh gorngv jiex daaih, mbuo zoux bou mienh oix zuqc maiv dungx nzaeng-ngaengc. Da'yietv maiv dungx nzaeng-ngaengc, ninh oix zuqc maiv dungx qiex jiez, fai qiex jiez beqv jiex mingh, maiv hengx hopv diuv. Maiv hengx hopv diuv, gorngv taux hopv diuv, mbuo dauh dauh oix hopv deix nyei oc. Dauh dauh hopv deix nyei oc, diuv naaic. Ging-Sou gorngv heuc mv dungx hopv diuv. Ninh gorngv taux hopv diuv nquin fai mv nquin. Mbuo zoux bieiv mienh cin-maanc maiv dungx hopv diuv. Haaix dauh bun diuv mbuo maiv dungx hopv. Yiem mienh camv dorngx maiv dungx qiex jiez, maiv dungx ga'qiex beqv. Yiem mienh camv dorngx maiv dungx nzaeng-ngaengc. Liuz hnangv naaic mbuo zoux Ziouv nyei bou mienh aah, mbuo mv nzaeng-ngaengc, mbuo yaac maiv ga'qiex beqv, mbuo yaac maiv hengx hopv diuv, liuz yaac maiv zoux ciouv, yaac maiv mauv zinh nyaanh fai zinh zoih. Mv deix yietc zungv gorngv daaih baqv jienv mbuoqc nziuv oc, yaac mv mauv zinh zoih. Naaic gorngv nyei, mbuo zoux bou mienh, ok, gorngv nyutc zeiv ih hnoi naaiv, nduov nyei daaih zoux leiz-baaix nyei hnoi, mbuo mv mingh zoux gong, mbuo zoux bieiv mienh, mbuo daaih zoux leiz-baaix. Mbuo oix zuqc sacrifice, mbuo oix zuqc siev mbuo nyei maengc daaih zoux leiz-baaix. Liuz mbuo ih hnoi janx koi daaih buonv orv, mbuo mv mingh buonv orv ih hnoi naaiv. Mbuo yiem biauv zoux Ziouv nyei gong. Mbuo mingh gaeqv ging-ngouh, ih hnoi guangc jienv ging-ngouh. Mbuo mingh gaeqv jou, ih hnoi guangc jienv gaeqv jou. Mbuo zoux Ziouv nyei bou, oix zuqc maaih kuv nyutc zeiv yiem jiu-baang bun mienh maaih dorngx zuotc. Aamen. Mbuo zoux bieiv mienh zoux bou naaic hnangv nor. Mbuo yaac mv zoux ciouv oc. Mbuo mv zoux ciouv. Baulo njaaux Tidatc oix zuqc zoux kuv bou, maaih kuv nyutc zeiv nyei bieiv dorh jiu-baang. Ih hnoi fih hnangv nyei, Yesu liouh haaix dauh yiem njiec norm jiu-baang naaiv, oix zuqc maaih kuv nyutc zeiv dorh jiu-baang, maaih hnyouv hnamv jiu-baang, hnamv Tin-Hungh oc. Tidatc nyei gong se oix zuqc ginv mienh gox daaih dorh jiu-baang, njaaux Tin-Hungh nyei mienh gan longx zien leiz, gan longx Ging-Sou nyei waac. Meih hiuv duqv Ziouv ginv meih daaih zoux ninh nyei bou nyei fai? Mv fai meih mv gaengh hiuv? Mbuo hiuv duqv Ziouv ginv mbuo daaih naaic, ginv daaih fu-sux ninh nyei fai mv hiuv nyei? Ih hnoi yie oix mbuox jiu-baang, ih hnoi naaiv Ziouv ginv meih daaih naaic, ginv meih daaih benx ninh naamh nyouz. Aamen zeiz nyei. Ziouv ginv meih daaih benx jiu-baang zeiz nyei. Aamen. Ziouv ginv meih daaih benx Yesu nyei sai-gorx. Aamen zeiz nyei. Mv baac lengc jeiv Ziouv aengx ginv meih daaih weic tengx ninh douc ninh kuv fienx, zoux ninh bou, maaih buonc tengx jienv dengv taux Tin-Hungh nyei gong. Mv gunv meih daux gaux fai, mv gunv meih fioux biauv fai, mv gunv meih zoux haaix nyungc nyei naaiv jiu-baang nyei gong naaiv, maanc nyungc naaiv mbuo zuqc maaih leiz maaih buonc mbuo nyei gong. Aamen. Oix zuqc maaih buonc, oix zuqc maaih diqv dien. Camv zuqc oix zuqc maaih deix, weic zuqc Ziouv ginv meih daaih zoux ninh nyei bou. Bou naaic mv zeiz kungx sin baeqc zaux yiem, zeiz nyei haaix mbuo bieqc hnyouv nyei oc. Haaix dauh zoux bou kungx sin baeqc zaux nyei hnangv nor, cuotv jienv buoz yiem maaih nyei fai? Maaih. Naaic zoux loz-benv, zoux ziouv, mbuo kauv jienv zaux, kauv jienv buoz yiem. Mv baac mbuo dauh dauh benx bou, aamen. Liuz mbuo daaih, nduov nyei zoux Ziouv nyei gong. Mbuo zuqc dangh jienv Yesu nyei muoz-ziux se buatc Ziouv nyei gong oc, mbuo mienh muoz oc. Mbuo mv dangh Yesu muoz-ziux mbuo mv buatc oc. Mbuo buatc mbuo dorngx mv buatc mbuo daaih jiex mi'aqv. Mv guei mv sic nyei. Aav dangh naaiv doqv pien nzengc mbuo yaac mv buatc oc. Yie mbuox mbuo mv dangh Yesu mbuo ziux naaic. Yie yiem horqc dorngh zoux wuov tengx naaiv kuh zoux gong oc. Mbuo nzuonx naaic mbuo nyei eiv naaic, mbuo zuqc zorc zorc longx cingx daaih nzuonx naaiv. Mv zeiz zueiz liuz pien nzengc zinh naaic mingh mv zeiz aqv. Gorngv taux zoux bou nyei jauv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh gong naaic, mbuo buatc gong camv gorx. Se gorngv mbuo maiv hnyouv hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo buatc gong naaic maiv haaix nyungc, jiu-baang naaiv maiv haaix nyungc oc, zoqc gorx gong naaic. Ziouv paaiv mbuo zoux haaix nyungc, gunv a'hneiv yaac longc hnyouv nyei zoux. Maiv dungx zuov, maiv dungx jaiv sin, maiv dungx lueic. Da'yietv, maiv dungx lueic, ok? Ok, hnangv naaic mbuo setv mueiz oc, mbuo souv jiez sin oc. Yiem naaiv Yo^han da'3 zaang 16 yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh duqv hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv yietc liuz nyei maengc naaic mbuo mingh yiem haaix? Mingh yiem tin-dorngh. Yiem tin-dorngh kouv fai njien-youh? Njien-youh. Ih hnoi se gorngv Ziouv heuc meih daaih zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei bou meih a'hneiv nyei fai? A'hneiv nyei oc. Ziouv heuc meih daaih faaux tin-dorngh meih haiz a'hneiv nyei fai? Of course, a'hneiv nyei lorqc. Ziouv heuc mbuo faaux tin-dorngh mbuo hnangv a'hneiv aqv. Ziouv mbuox meih daaih faaux tin-dorngh oc. Ok, jangx jienv oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux haaix nyungc? Yesu ginv yie daaih zoux Tin-Hungh nyei bou. Gorngv gaax, Yesu ginv yie daaih zoux Tin-Hungh nyei bou. Let's pray. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh ginv yie mbuo daaih zoux meih nyei naamh nyouz, zoux meih baeqc fingx, lengc jeiv zoux meih nyei bou, tengx meih douc meih nyei waac.